do it again. Watch me win, then watch me do it again. Tell 'em I can't take no loss. My team hold no L's, no. Aiming for the top, can't make it by myself. I ain't taking no loss. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. We already know that we the coldest. Watch me heat it up, let me focus. I'm going toe to toe with foes. I know they notice. I kick in doors, they only hope for closing wide. Cause they know I go again. And when they get a drought, I'm the one that can make it flow again. Talk to me nice, my team they ready to go again. Running into us, we'll gladly send you home again. Yo, we don't talk, better know the grind, gon' match my walk. I'm a cheat code, I don't take no loss. Making no sense, run up the scope. Cause all I do is win, and I'ma do it again. Watch me win, then watch me do it again. Tell 'em I can't take no loss. My team hold no L's, no. Aiming for the top, can't make it by myself. I ain't taking no loss. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I'm winning again and again and again, and it's all on repeat. I'ma just sit at the top 'cause I'm running it, dog. On me, I don't know defeat. Had to get back on the phone. I told them don't play with my name 'cause I know that it rings. They want my spot at the top with the crown and they ask who's a rocket. I tell them it's me. 23 dzień maja, Ustroń. Dzień dobry podczas ceremonii ważenia przed galą Silesian MMA 22 oraz Walcz i Pomagaj 12. Przed nami wiele emocjonujących starć podczas tych dwóch eventów, ale jednego dnia już jutro, 24 maja w amfiteatrze w Ustroniu. Serdecznie witamy zgromadzoną publiczność, która jest dzisiaj z nami podczas ceremonii ważenia oraz was, drodzy widzowie, którzy oglądają nas za pośrednictwem YouTube, social mediów Silesian MMA. Karol Garncarz, jest mi bardzo miło przywitać was i poprowadzić dzisiejszą ceremonię ważenia przed Silesian MMA 22 oraz Walcz i Pomagaj 12. Dzisiejsze ważenie, jutrzejsza gala nie mogłaby się odbyć oczywiście, gdyby nie nasi partnerzy i sponsorzy. Dlatego skupię się teraz chwilę na nich. Organizatorem gali Fundacja Wspierania Sportu Silesia. Na jutrzejsze wydarzenie bilety będą w kasach amfiteatru w Ustroniu od godziny 16. Oczywiście ci, którzy nie mogą być z nami na miejscu, zachęcam do zakupu pay-per-view. Okno pogodowe zamówione jest na jutro, ma być naprawdę przyjemna temperatura. W pięknym amfiteatrze w Ustroniu na pewno czekają nas ogromne emocje. Sponsorzy i partnerzy to Monostal Silesia, Spa Psa, Pasja TV, MG Customs, kosmetyka samochodowa, Centrum Aplikacji Folii, RentTube, wypożyczalnia samochodowa, Beamer Kings, DBX Bushido, Lumaro Sport, CPS Cięciała Protection Services, Jack Cobretti, FHU for Cars, Mikro, Ustroń, ulica Katowicka 178, BioWell Labs, zintegrowana służba ratownicza, terapia manualna Ali Nurbagandow, Kombiasty Wideo, Wąsaty Drań, Deep Energy Corner Events oraz Browar 16. Kolejne eventy spod szyldu Walcz i Pomagaj oraz Silesian MMA. Gala Walcz i Pomagaj 13 już w Myszkowie 13 września. Zabokujcie ten termin, aby być z nami. Kolejny event Silesian MMA Chorzów 11 października. To również przed nami, ale wcześniej potężna i duża gala MMA Attack 6 w Opolu już 27 września. 13 września, 27 września i 11 października to są te trzy daty, podczas których kibice będą mieli niesamowite emocje spod szyldu Silesian MMA, Walcz i Pomagaj oraz MMA Attack. A my przechodzimy już do ważenia przed galą Silesian MMA 22 oraz Walcz i Pomagaj 12. Przed nami pierwsze starcie gali Walcz i Pomagaj, w którym zmierzą się zawodnik z klubu MMA Familia Radzionków. Przywitajcie, Artur Wiśniewski. Nie ma Artura z nami, ale jest jego rywal Kamil Maszczak, Showtime MMA Bielsko-Biała. Zapraszamy na wagę. Też nie ma tej dwójki. Lecimy więc dalej. Starcie w boksie. Szymon Czempiel. Zapraszamy na wagę. Przywitajcie gromko, szanowni państwo. Ja wiem, że może jest dzisiaj chłodniej,
Szymon Czempiel, 60 kg, 800 gramów, tyle wnosi na wagę zawodnik. Zapraszamy, oczekujemy na twojego rywala, którym jest reprezentant Shark Top Team Bytom, Mariusz Gumny. Nie ma Mariusza razem z nami, więc Szymonie, pozycja bokserska do publiczności. Na środek zapraszam tutaj. Wielkie brawa, to pierwszy z zawodników, którzy wystąpią jutro na gali boks 61 kg. Szymon, dziękujemy bardzo. Przechodzimy do kolejnego pojedynku, którym będzie starcie na zasadach K1 w limicie umownym 81 kg. Przywitajcie, szanowni państwo, reprezentant Shark Top Team Bytom, Dominik Chwaliński. Równo 81 kg Dominik Chwaliński, tyle wnosi na wagę podczas gali Walcz i Pomagaj 12, a jego przeciwnikiem będzie reprezentant klubu Góral Żywiec. Przed państwem Karol Kostka. Karol Kostka, narożnik zielony, Dominik Chwaliński, narożnik żółty. Równo 81 kg, więc to się zgadza u obydwu zawodników. Zapraszam więc do pierwszego face to face podczas tej ceremonii ważenia przed galą Walcz i Pomagaj 12. Pozycja bokserska do publiczności. Wielkie brawa, szanowni państwo, to pierwszy duet walczących wojowników jutro podczas gali Walcz i Pomagaj 12, Dominik Chwaliński, Karol Kostka. Przechodzimy więc do pojedynku numer 3. Tym razem na zasadach MMA zmierzą się reprezentant Apeiron Częstochowa, Miłosz Sekret. Miłosz sekretnie nie przyjechał dzisiaj i schował się przed nami, ale jego rywalem będzie reprezentant Showtime Team Bielsko-Biała, Maksymilian Skrzyp. Pojedynek w limicie 57 kg. Maksymilian Skrzyp 56 700. Tyle wnosi reprezentant Showtime Team Bielsko-Biała. Boxing position do publiczności. Wielkie brawa. Miłosz Sekret, Maksymilian Skrzyp. To jest pojedynek, który czeka jutro na kibiców podczas gali Walcz i Pomagaj 12 w pięknym amfiteatrze w Ustroniu. Przechodzimy więc do kolejnego pojedynku, tym razem K1. Limit to 89 kg. Zapraszam jako pierwszego reprezentanta Warriors Katowice. Przed państwem Daniel Ścierski, a jego rywalem, ponieważ Daniela nie ma dzisiaj z nami, będzie Tyberiusz Botwina, Showtime MMA Bielsko-Biała. Tyberiusz Botwina 88 800. Tyle na wagę wniósł reprezentant Showtime MMA Bielsko-Biała. Tyberiusz, zapraszam więc na boxing position do publiczności, do naszych widzów, którzy oglądają nas za pośrednictwem Silesian MMA na YouTubie. Dziękuję bardzo. Tyberiusz Botwina jutro oko w oko w walce. Tam już nie będzie patrzenia, tam pięści pójdą w ruch. Zmierzy się z Danielem Ścierskim z Warriors Katowice. Przechodzimy więc do co-main eventu gali Walcz i Pomagaj 12, a zmierzą się w nim w walce na zasadach K1 w limicie 88 kg. Zapraszam, CSW Wataha Skoczów, Krystian Kasperek. $81 400. Tyle wniósł na wagę Krystian Kasperek,
a jego rywalem będzie reprezentant Shark Top Team Bytom, Rafał Sosna. Zapraszam, gdzie uciekasz? Nie uciekamy, zostań tutaj z nami. Rafał Sosna, zapraszamy na wagę. Narożnik zielony, Shark Top Team Bytom, 84 kg. Panowie, face to face przed wami Krystian Kasperek, CSW Wataha Skoczów, Rafał Sosna, Shark Top Team Bytom. To jest co-main event gali Walcz i Pomagaj 12. Starcie na zasadach K1, teraz boxing position do publiczności, do naszych widzów. Kasperek kontra Sosna. No to po pytaniu polecimy. Panowie, nie uciekajcie znowu tak szybko. Gdzie wam tak spieszno? Tak długo czekaliście na to ważenie. Nie uciekajcie. Jak się mamy w takim razie przed jutrem, mając ten co-main event gali Walcz i Pomagaj 12? Bardzo bez różnicy. Wychodzimy, walczymy. Czyli gdybyś jutro miał wyjść w Madison Square Garden, też by ci to nie robiło i serce nie biłoby szybciej? Nawet dzisiaj mógłbym. Nawet dzisiaj mógłbym, a więc gotowy, przygotowany Krystian Kasperek. Rafał, pytanie więc do ciebie. Jak nastawienie przed jutrem? Bardzo dobre, jestem świetnie przygotowany i mam nadzieję, że damy dobrą walkę. Dlaczego to ty sądzisz, że twoja ręka powędruje jutro w górę? No bo przygotowałem się bardzo uczciwie, nie obijałem się i jestem bardzo dobrze przygotowany. Wielkie brawa, szanowni państwo. Krystian Kasperek kontra Rafał Sosna. Teraz już dziękuję, panowie, że byliście tutaj z nami. To jest co-main event gali Walcz i Pomagaj, a my przechodzimy już do karty walk gali Silesian MMA 22. Walka wieczoru Walcz i Pomagaj jest na samym końcu, a więc bohaterowie muszą poczekać. Zaczynamy więc kartę walk Silesian MMA 22. Jako pierwsi zmierzą się w walce MMA Semi-Pro reprezentant Bizon MMA Team, przed państwem Salejman Romańczyk. Nie ma z nami. Damian Górski, Animals Zawiercie, zapraszam. Let's go. Yeah, make it look easy. Hey, stand up guy on 10 toes. Big body pull up in a Range Rover. I can change the whole game when I say so. I pull up, shut it down, yeah, they know. Wielkie brawa, zapraszam jego rywala Damian Górski. 73 500. Ta waga zgadza się u obu reprezentantów. Panowie, zapraszam więc do face to face przed jutrem. Ta dwójka otwiera kartę walk Silesian MMA 22. Romańczyk kontra Górski. Zapraszam boxing position jeszcze, nie uciekajcie tak szybko. Romańczyk kontra Górski, ten pojedynek otwiera karty walk Silesian MMA 22. Dziękujemy bardzo. Przed nami kolejny pojedynek, również na zasadach MMA. Zmierzą się w nim w limicie wagowym 88 kg. Reprezentant Rybnicki Ośrodek Walk, przed państwem Szymon Wuwer. Guys, call them, they slide, they will oblige. Called them, I told them, you playing with me, now look, all of them starting to riot. Whoa, When I'm in your city, it's magic. When I'm all in my bag, it gets tragic. 87 700, tyle na wagę wniósł reprezentant klubu Rybnicki Ośrodek Walki. Jego rywalem z klubu Das Berserkers Team Bielsko-Biała będzie Dawid Wisner. 87 800, tyle na wagę wniósł reprezentant klubu z Bielska-Białej, a więc niewielka ta różnica. Zobaczymy, jak będzie jutro w klatce. Panowie, face to face zapraszam, aby spojrzeć sobie w oczy przed jutrzejszym pojedynkiem. Drugie starcie na karcie walk Silesian MMA 22. Boxing position do naszych widzów, do naszej publiczności zgromadzonej w amfiteatrze w Ustroniu. Jutro tu będzie się działo, jutro tutaj będą grube emocje. Dziękujemy bardzo, panowie. Przechodzimy do kolejnego starcia
Tym razem będzie to pojedynek w limicie wagowym 77 kg. MMA Semi Pro. Przed Państwem reprezentant klubu MMA Solo Team Namysłów Bartłomiej Mikołajczyk. Ain't no stopping me now, no, no. Ain't no stopping me. I know I make it look easy. Make it look easy. I know I make it look easy. 77 kg. Tyle na wagę wniósł Bartłomiej Mikołajczyk. Zapraszamy na scenę jego rywala, którym będzie reprezentant Shark Top Team Bytom, Oskar Tyrcha. Oh yeah, whoa. Look, they can never keep me down, I'm going. And if I ever fail, just know I'll go again. I never quit, cause I know that every loss may lead to another win. I'm going up. Również 77 kg, a więc jest tutaj zgodność, jeśli chodzi o bohaterów tego starcia. Bartłomiej Mikołajczyk, Oskar Tyrcha, zapraszam do face to face. Really hate for you to sit and watch me win again and win again and win again. I know it's probably getting on me and when I'm synonym. So if I ever win again, just know I did the minimum. I didn't have to sell my soul. Oh, yeah. Please don't play no games with me. It was never about the fame to me. They needed the best, so they came to me. Boxing position do publiczności. Mikołajczyk kontra Tyrcha. Kolejny pojedynek na karcie walk Silesian MMA 22. Amfiteatr Ustroń, 24 dzień maja. Dziękuję panowie, do jutra. A my przechodzimy już do co-main eventu gali Silesian MMA 22, w której zmierzą się w formule K1. Małe rękawice. Przed Państwem reprezentant Shark Top Team Bytom, Adrian Długaj. It's in my jeans, I'm better than them, and I know my flow too sick, I got the medicine. I'm way at the top, who could take my place? I went too hard, can't Jest feel my z face. nami Adrian, to będzie co-main event gali Silesian MMA w butach. Poprosimy. 79 500. Tyle dokładnie na wagę wnosi Adrian Długaj z klubu Shark Top Team Bytom. A jego przeciwnikiem będzie reprezentant klubu Góral Żywiec. Przywitajcie, Dominik Struzik! Yeah, I'm chillin' at the top, ooh, yeah, that's me. Równo 80 kg. Tyle Dominik wnosi na wagę. Panowie, zapraszam więc do face to face. Adrian Długaj, Dominik Struzik. To jest co-main event gali Silesian MMA 22. You can try to prove me wrong and try to give respect, but who we looking for if there was no one left? Boxing position do publiczności. Ain't nobody in front of me. Nie odchodźcie jeszcze ode mnie, bo jest po pytaniu dla was. Panowie, to jest co-main event gali Silesian MMA 22. Co to dla ciebie oznacza tu w amfiteatrze w Ustroniu zrobić walkę jutro na gali Silesian MMA 22? Druga walka w Silesianie po szybkiej podróży przez VIP-a. Wydaje mi się, że to będzie dobra bitka, nie? Z dobrym zawodnikiem, a nie z żadnym łapańcem, więc damy dobre show. Co zobaczyłeś w oczach swojego rywala? Dobry synek. Z gór. Dobry synek z gór. Okej, dobry snake z góry. Zapraszamy. Dominik, tutaj kroczek do mnie, ponieważ mikrofon mam tutaj ograniczone możliwości. Reprezentant klubu Góral Żywiec. Słyszałeś, co rywal powiedział o tobie. Dobry snake z gór. Co ty na to? Miło, że jeśli tak mówi. No i co, dzisiaj będę dobrym synkiem, ale jutro już tak miło nie będzie. Prosto z klubu Góral Żywiec. Co masz przygotowane dla swojego rywala jutro, bo wiemy, jacy są górale, twardzi, nieustępliwi. Czy to będziesz chciał pokazać jutro w klatce Silesian MMA? Co przygotowałem na mojego rywala, no to oczywiście mu teraz nie powiem, ale myślę, że będzie dobrze. Jestem przygotowany na 100%, zrobiłem wszystko, co mogłem, stąd wynika moja pewność siebie, no i jutro to pokażę. Pewni siebie, zmotywowani, szanowni państwo, to jest co-main event Silesian MMA 22. Adrian Długaj kontra Dominik Struzik. A my przechodzimy już do walki wieczoru Silesian MMA 22. Starcie w limicie wagowym 61 kg na zasadach MMA. Zapraszam jako pierwszego reprezentanta klubu Czerwony Smok Poznań, Władysław Pererwa.
61 kg Władysław wnosi na wagę, a jego rywalem reprezentant Oktagon Team Cieszyn, Daniel Malinowski. Problem is it's me. You waiting on the boy to fail, then hold your breath and face your death. 'Cause you play a roulette with each step. I Tutaj progress, jest no less, zgodność, 61 kg na wadze. To jest walka wieczoru. Silesian MMA 22. Władysław Pererwa kontra Daniel Malinowski. Panowie, zapraszam, by spojrzeć sobie w oczy podczas face to face. You know that I promised to bring the team commas. When the whole team win, that's when you flex. Win. Boxing position do publiczności. Win. Then watch me do it again. Tell 'em. I zostańcie po pytaniu, bo to jest walka wieczoru jutrzejszego Silesiana tutaj w amfiteatrze w Ustroniu. Jakie to uczucie? Bardzo fajne uczucie, tak naprawdę to całe życie traktowałem do tego debiutu zawodowego i jutro pokażę naprawdę bardzo mocne widowisko. Widzimy mocny narożnik u Ciebie. To dodaje sił, to może trochę spala. Jak Ty na to patrzysz? Nie, oczywiście dodaje sił, na pewno to dodaje sił. Co przygotowałeś dla swojego rywala na jutro, na walkę wieczoru Silesian MMA 22? Jutro wszystko zobaczycie. Pewny, gotowy, naładowany Władysław Pererwa z klubu Czerwony Smok Poznań, Daniel Malinowski ze mną. Jak odpowiesz na słowa swojego rywala? Wszystko się okaże jutro. Czekam na tą walkę. Damy na pewno zajebiste show. Także nic, tylko przyjść, oglądać i będą fajerwerki na pewno. Te ostatnie dni, to ścinanie wagi, to przygotowanie końcowe, dużo sił kosztowało? Jak zawsze. Także bez różnicy. Szanowni Państwo, to jest walka wieczoru Silesian MMA 22, Władysław Pererwa kontra Daniel Malinowski. A my przechodzimy już do starcia kończącego jutro podwójną galę tutaj w amfiteatrze w Ustroniu. 24 dzień maja, amfiteatr Ustroń. Zapraszamy do zakupu biletów, które będą od godziny 16 w kasach biletowych oraz do pay-per-view, jeśli nie możecie być tutaj z nami. A w pojedynku, który jest walką wieczoru gali Walcz i Pomagaj 12, zmierzą się w formule Box Open reprezentant klubu Czarny Smok, Ryszard Raszkiewicz. Frank Bailey. 102 kg, tyle na wagę wnosi Ryszard Raszkiewicz, reprezentant klubu Czarny Smok. Big body pull up in a Range Rover. I can change the whole game when I say so. I put Mała it up, shut it poprawka. down, yeah, they know. 112, zgadza się. Chciał nas tutaj, to jest taki plan na Mariusza, tak? Chciałeś być za szczupły, za szybki. Ryszard Raszkiewicz, klub Czarny Smok, zapraszam tutaj przed scenę, a jego rywalem w walce wieczoru gali Walcz i Pomagaj 12 będzie były challenger do pasa mistrzowskiego w wadze ciężkiej przed państwem, Mariusz Wiking Wach! Yeah, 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 I'm drippy on the dirty. They can never count me out. They can never count me out. I know. They can never count me out. Zobaczymy, co waga pokaże. Error. W przypadku Mariusza mamy error, a więc I know we make it look easy. Make it look, make it look, make it look. I know. Love shooting my shot, better play up. Make it look easy, that's a layup. Bad man. But they wanna be 116 kg, tyle Mariusz Wiking Wach wnosi na wagę przed jutrzejszą walką wieczoru. Podwójny event MMA Silesian 22, Walcz i Pomagaj 12. Panowie, zapraszam więc do face to face. When I see what I want, gotta have it. I can't let up, they made me a savage. I can't slow down my foot on the gas, yeah. Going way up from where I was last year. Raszkiewicz I'ma make it kontra look Wach. easy, To that's jest it. I walka don't wieczoru gotta- gali Walcz i Pomagaj 12. I starcie główne jutrzejszego eventu w amfiteatrze w Ustroniu. Panowie, boxing position do publiczności. No, I don't fold. Make it look easy and they know. There's only one way for us to go. Can't hold me back, I'm Mamy to, going no to w takim where razie I po go. pytaniu, Ryszard, patrzysz dzisiaj w oczy Mariusza Wacha, co tam dojrzałeś nie tak dawno, toczył bój na szczycie kategorii ciężkiej w Polsce z Kacprem Mejną, a jutro wyjdzie do ciebie. Serduszko troszkę szybciej zabiło?
No nie, raczej nie. Jest wszystko jak najbardziej w porządku. Jestem dobrze przygotowany, także Mariusz też wiem, że jest dobrze przygotowany, także na pewno będzie bardzo dobry bój. Coś tam widzę po tobie, że masz przygotowane na tego Mariusza, bo nie widzę u ciebie nerwów, raczej spokój, taki luz. Zawsze był luz. Wyluzowany zawsze byłem. A więc wyluzowany i spokojny przed jutrzejszym main eventem Ryszard Raszkiewicz, Mariusz Wiking Wach. Szybko wracasz do akcji, cały czas aktywny, cały czas chcesz się bić, cały czas chcesz propagować ten boks, tą swoją koronną dyscyplinę. Jak się mamy przed jutrem? Tak, jeszcze na początku kończę walkę, wsiadam w samochód i praktycznie z tej gali lecę na lotnisko i wylatuję do Kanady na sparring i na miesiąc sparingu, więc taka ciekawostka. Jak przed jutrem, ja jestem obyty w takich bojach, więc na spokojnie, wiadomo, chcemy razem z Ryszkiem dać dobre show, żebyście zobaczyli, na czym polega ten piękny sport, jakim jest boks i mam nadzieję, że nam się to jutro uda. Szanowni Państwo, walka wieczoru i główne starcie jutrzejszej gali. Ryszard Raszkiewicz kontra Mariusz Wach. Jeszcze raz wielkie brawa, bo ta dwójka wejdzie jutro do oktagonu w walce wieczoru w głównym starciu łączonej gali Walcz i Pomagaj 12 oraz Silesian MMA 22. Ceremonia ważenia jest więc przed nami, a ja przypomnę jeszcze sponsorów i partnerów naszego wydarzenia. Oczywiście przypominam, od godziny 16 bilety będą dostępne w kasach amfiteatru w Ustroniu. Okno pogodowe jest zamówione na jutro, aura na pewno nam dopisze, nie zawiedzie, więc musicie być tutaj z nami w tym pięknym otoczeniu natury. Od godziny 16 bilety dostępne. Oczywiście zachęcamy też do pay-per-view, a wszelkie informacje związane z naszym jutrzejszym wydarzeniem dostępne są na social mediach Silesian MMA czy Walcz i Pomagaj. Nasi sponsorzy i partnerzy: Monostal Silesia, Spapsa, Pasja TV, MG Customs, kosmetyka samochodowa, Centrum Aplikacji Folii, RentTube, wypożyczalnia samochodowa, Bimmer Kings, DBX Bushido, Lumaro Sport, CPS Cięciała Protection Services, Jack Cobretti, FHU for Cars, Mikro, Ustroń, ulica Katowicka 178, Bioel Labs, Zintegrowana Służba Ratownicza, Terapia Manualna Ali Nurbagandow, Kombiasty Wideo, Wąsaty Drań, Deep Energy, Conner Events i Browar 16. Na koniec jeszcze wspomnę o naszych zbliżających się wydarzeniach, a będą to Gala Walcz i Pomagaj 13 w Myszkowie już 13 września, następnie 27 września MMA Attack 6 w Opolu. To będzie event naprawdę, na którym zadrżą ściany hali w Opolu, oraz Silesian MMA 23 w Chorzowie już 11 października. Za nami ceremonia ważenia, a przed nami już tylko emocje, które czekają na nas w klatce. Karol Garncarz, dziękuję za dziś. Do zobaczenia jutro podczas Walcz i Pomagaj 12 oraz Silesian MMA 22. But if you go against me, you the opposition. But if you wanna test to look like you can close the distance, I'ma give it A forever since you're so persistent. With you, I'm just practicing, cause I'm back to back, let's get back to winning. As a matter of fact, I'm not that forgiving, cause you did this to yourself, that's a bad decision. I don't see no one in front of me, you is a ghost, you ain't got a soul. Whoa, always say that they gon' come for me, knowing they won't, they doing the most. Whoa, she's in my